A hmaisa bik ah a nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Tuchun ah kan chim cang bantukin tuzan lei suimilam 7 ah chikkhat te van ran ṭhan dah. A poi lo bak cu. Tuzan bantukin caanṭha a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Hi tuchun ah kan rak chim bantukin suimilam 7 ah a nungmi Pathian bian thazaang laknak ah caanṭha Bawipa na kan serpiak ṭhan. Amen. Hi tuzan cu mipi leikap in biahalnak tu kha tam deuh kal khawh kan i zuam lai i hi biahalnak chungah kan van lut colh ko lai. Hi biahalnak kha tampi um tikah leh khawh thluahmah kan van i zuam ko lai i kan i leh khawh man lomi um sual si ahcun tuzan zong ah thaizing zong ah herh ning in leh ṭhan khawh kan van i zuam te lai ti kha a hlan kan i ka van chim cia. Hi mipi leikap in biahal an duhmi pakhat cu Pathian aw theih kan timi hi atu minung le minung kan i chawnh bantuk in theih khawh a si ma? Bible tam deuh ka rel khawh lo ruang a si hnga maw hi fiang deuh in hngalh ka duh ko tiah biahalnak a um. Cucu ka pa zeitindah Pathian min a kan cawnpiak ning a si. Hello. Asile atutan cu tuzan cu zinglei le nizan kan chimmi pawl ah khan mipi lei in biahalnak kan duh an ti caah man kan halmi si. Hi mipi lei biahalnak hi atu ah vun leh dingmi hi zahan ka chim bantuk khan kan Lai holh in cun a hman zia ka thiam lo caah Mirang holh ka vun hman pahmi kha si rak ngaithiam u law. Mirang holh ahcun event timi le process timi kha a um i khakha Lai holh lei ahcun event timi cu thil a simi a si liote a si timi a cangmi khi event ti si. Process timi cu kha a cang ding ah khan zeitluk in dah mu can kan rak i timhtuah i zeitluk in dah hmailei a va kal ṭhan i rak i timhtuahmi vialte zong kha process ah a tang i cule kan tuah dih hnu a cang hnu ah consequence an ti a theitlai vialte zong kha process ah a cang. Kha tikah kan rak tuah hlan a rak si hlan ah a rak tuah sal a rak timhtuahnak vialte le a si hnu i theitlai vialte kha vun chim chih ahcun atu kha atu kan chimmi pawl hi biahalnak pawl hi tampi lang lai nain kan pa le biahalnak kha voi tampi tuan nan lehmi han cun process kha a leh thiam rih lo caah duhsah tein leh caah a vei a phi kan ti ko lai mu. A phi timi cu Lai holh in cun theihternak deuh a si caah theihternak kan vun kal lai i atu i hika hin Pathian aw theih timi hi tiah biahalnak a ra i Pathian aw theih timi hi atu minung le minung kan i chawnh bantuk hin theih khawh a si maw tiah a hal. Cun ah Baibal tam deuh ka rel khawh lo caah a fiang deuh in na ka chim kho hnga maw tiah ti tikah hi ah hin kanmah kan tonmi te chim zong kha a vun si khomi si i kan ton lomi tampi zong kha Baibal chung um lai caah kan ton lomi tampi kha kan vun chim khawh lomi tampi um lai caah kha zong kha ruah za kan thiam piak u law. Keimah ka tonmi te ah ka vun chim si ahcun aw na vun timi kha mirang holh in cun voice ti si i the voice of God, the voice of the Lord, the voice of Jesus, the voice of the Holy Spirit ti bantuk khan tampi an vun ṭhen hoi lai i an vun ṭhen tikah kei nih tu ka vun leh tikah khan Pathian aw man a chim, Jesuh aw man a chim, Thiang Thlarau aw man a chim ti bantuk biahalnak a rat ti kha kha process a si a kau cang lai. I atu zan i biahalnak te hi cu process si rih loin khai kan rak theihmi vialte kha si voikhat te theih ah khan theihmi ahcun kei hi Bawipa aw ka theih i Hakha aw bak in ka theih ko. I aw ka theihmi kha kaa ṭhangh lio ah ka theih, ka ih lio ah timi kha ka tlai kho ti lo. I curuangah aw cu aw bak si ko nain kaa ṭhangh lio ma ka ih lio timi ka tlaih kho lomi kha si kha voi hnih kha zinglei ah ka theih i zinglei 4 ah cu voi hnih ka theihmi cu a voi khatnak ka theihmi kha cu ka ih lio a si caah khan kaa ṭhang ma ṭhang lo ti kaa thei lo. A voi hnihnak ka theihmi kha cu ka thawh hnu i ka it ṭhan kha si kaa ṭhang ko. Kaa ṭhang ko aw bak cu ka theih i atu atu biahalnak a rami aw hi ka theih. Cu hnu ah tlangcung ni 40 rawl ka ul lio ah ni thumnak zinglei nai 1 in min 15 Bawipa na ka chawnh ṭhan hoi. Aw bak na ka chawnh i fiang tin ka theih i fiang tin ka theih i cu. Ka ṭhang lio ah maw ka ih lio timi belte cu ka tlai kho lo i curuangah chim duhmi cu naa hngilh lio maw naa ṭhang lio timi belte kha cu ka hliah kho lai lo i aw cu aw bang ka thei ko. I curuangah kan aw in Pathian aw theih timi hi atu minung le minung kan i chawnh bantukin aw in theih khawh si ma timi ah khan aw in a theimi tampi an um lai tiah ka zumh ve keimah lawng si loin. Cule atu ah Jesuh kong ah hin cun Jesuh tipil in lio khan vancung aw a ra ti si cu vancung aw a ra mi cu vancung aw a ra mi cu hi hi keimah ka nawl a ngaimi ka fapa a si ti bak in aw in a ra ti si. Hi kha kha Pathian aw tin theih khawh si cule Bawipa Jesuh kha vawlei cungah um lio khan Johan chungah kan zoh sin Johan kha kan zoh sian Johan chungah zei ti ti si ahcun Bawipa Jesuh nih khan a zultu hna kha a vun hruai tikah Matthai le Mark le Luke le Johan ah kan va zoh ahcun zultu minung nih khan Bawipa i sining kha an pemh lo tuk an pemh lo tuk minung in an hmuh i Bawipa cu an ti ko nain minung bawi menmen in an hmuh i zeizong vialte tuah khotu timi kha an hmu kho lo kha an hmuh kho lo tikah kum thum chung an um timi ah khan Bawipa ti cu an thei ruang te Messiah timi an fian caah i anih cu vawlei siangpahrang timi kha an pemh piak asinain vawlei siangpahrang ti an pemh piakmi kha atu lio i siangpahrang pawl bantuk khin an ruah sual atu lio siangpahrang pawl khi cu meithal he an uk cu hnuah tangka in an uk cu hnuah nawlngeihnak an ngeihmi kha minung cunglei tanglei hrem a si i Jesuh i vancung pennak siangpahrang rak simi khi cu meithal in a uk lai lo dawtnak in a uk lai cu hnuah tangka in a uk lai lo thiang thlarau ṭhawnnak lawng tein a uk lai cu hnuah mi khat cunglei in uk loin tanglei in a hruai lai a hme bik in aa thawk lai ani kha bawi a si nain cunglei ah um lo tanglei ah khakha the kingdom of God is upside down kingdom an ti vancung pennak cu a lettalam in aa uk e ti si minung nih an pemh kho lo cun vawlei cung ah um lio ah khan khakha an pemh kho lo tikah Caesar siangpahrang bantukin an hmuh i a si kho fawn lo vawlei siangpahrang bantukin an hmuh kho lo tikah Jesuh nih kha a hmuhter duh hna a hmuhter duh hna an hmuh khawh lo caah voi khat cu khat ah kal tlang cungah a kaipi hna i a kaipi mi ah khan a zultu 12 men ah khan 12 in an zul kho ti lo i pathum lawnglawng a kaipi i kha pathum a kaipi mi kha Peter le John cu an sin va kai i tlangcung an va phanh ah khan Bawipa Jesuh nih khan kha i Jesuh siangpahrang sinak kha vawlei ah kan ti ko nain hi vawlei lawnglawng si vancung tiang nawl a va ngeihmi kha a va hmuhter hna i cu ahcun atu lio minung nih kan upat tukmi Moses le cule kan upat tukmi Elijah kha an ra i Jesuh he cun pathum bia an i ruah ko. Kha an i ruahmi kha tu na ti kai biahalnak bantuk khan minung nih an hmuh bak. Minung hmuh bak ah ruah hna. Minung nih an hmuh bak i cu minung hmuh bak ah ruahmi kha aho dah hmuh Peter nih a hmuh cu zultu ah zultu pathum nih an hmuh tikah an pathum in an hmuh tikah zeitindah ti ti si ahcun Peter nih khan a a zoh hna ni lin lak a si tikah khan a hihi nai lim tuah piak hna ning law Jesuh caah thlam pakhat Moses caah thlam pakhat Elijah caah thlam pakhat tuah piak hna law ni ni thum chung um bia ruang amah lei thil a ti khawhmi tein thlam a sak khawhmi tein thlam kan sak piak hna lai ni a lin tuk ve tiah a ti hna. Annih kha ni linh nemmam cu ni nak na ceu domi hmanh an an celh a celhmi an si. Elijah le Moses cu ni cu chim lo vancung hmanh a kaimi an si, vancung a rami an si. Vancung le van lei ratnak bus kha kha le vanlawng man te hna kha an ca zeihmanh a pawi ti lo. Amah annih uknak cu tangka ṭhawnnak si ti thiang thlarau ṭhawnnak a kalmi an si cang. Khakha nih nih a thei ti lo i thlam sak man te hna a herhmi thlam kan sak tawn hna ti cang ka in zeidah ceunak a ra ee ti. E ceunak a rami cu Jesuh kha a hmai ceu kha ni a lin mi dang a ceu deuh cang. I a hmai ceu kha ni lin mi dang a ceu deuh tikah cun zeidah an tuah? Annih kha thlam sak piak cu si ti lo in a bok in an bok cang. Zeitindah an sak khawh ti lai? Cu tluk ceu mi ahcun. I a bok in an bok tikah cun Peter nih zei ti kan bok i thlam sak nemmam cu a ceu mi kha kan cel deuh kan bok i an zoh kho ti lo. Cu an bok tikah cun anmah tein an lu cawi ṭhan in zoh khan i tim ti lo. Jesuh tu nih khan a kan thangh e ti an i hngilh si loin an bokmi kha hitin a kan tongh tikah cun ti Bawipa nih a kan tongh tikah cun a nawl ngaih a hau i kan vun zoh tikah cun a ceumi zong um ti lo. Moses zong um ti lo, Elijah zong um ti lo, tho a kan ti a ti. Cu zei a si ti siang kha Jesuh nih ahohmanh chim hlah u tiah ti hoi hna. Zeiruangah tiah minung nih an pemh khawh lomi vun chim kha a har taktak. Cu hnu ah kan Johan 12 ah zei ti ti si ahcun Jesuh kha Jesuh kha Johan 12 ah khan khati khan vei atu cu ti ka sunparnak a lang cang lai i Curuangah Ka chimmi hi zum u law ka nawl ngai u a vun ti tikah khan vancung aw a ra ti si. Kha a rat tikah khan Jesuh nih a zultu vialte zei ti hna hi aw nan theihmi hi nanmah caah theihmi si keimah caah si lo ee ti anih cu Bawipa he bia ruah lengmang mi an si zeihmanh hau lo nanmah caah theihmi te si ee tiah ti hna caah hi aw hi a thei men ko lai nain mi nih na timi te belte hi minung nih ti loin a nawl ngaimi nih ti bantuk pakhat te a hau lai. Minung vialte ca kan si kho te lo caah mu. Atu lio ah voi tampi an ka halmi siapa minung nih minung nih an ti minung nih ti loin minung lakah khan mu Adam le Evi bantuk Bawipa nawl ngai ti lomi tampi cang. Cu hnu ah minung lakah Abraham tefa an rak si cang i cucu Pathian mi Pathian mi lakah a nawl ngai lomi an tampi hoi cang. A nawl ngaimi khan thei hoi ti lo. Moses lio hin ah cun zultu pahlei zultu 70 khan thei kho ti lo an tlik tak. Cu hnu ah tu Jesuh biakamnak Pathian fa kan si zong a nawl ngaimi kan tong hoi lo. Minung nih ti loin a nawl ngaimi Pathian fa nih sile a theimi nih theih khawhmi ah biahalnak a rat sin kha cu a foi ngai lai. Sa minung nih vun ti ah khan cun mirang holh in cun generalization ti generalization timi cu tu lio i media pawl hi ziah hi coronavirus a rami hi American tamara ban zei ti American mipi hi an tem tuk tangka ka pek hna lai zeihmanh sualnak ngei lomi a ti hna. Ngai ngai cu American mi sualnak ngei lomi timi cu hon thei kho lai kan sualnak cu hon thei kho lai sinain ani cun sualnak an ngei lo ti ko a ti thong kha ceu pek ko lai. Cu ruangah minung nih timi kha cu generalization a ngah nain atu bantuk Bawipa lei biaceihnak cu amah Bawipa nawl a si caah khan kanmah nawl si lo caah a nawl a ngaimi chawnh lei tu khan i atu lio ah bia bia cucu van ka theih piak sual hlah u law minung lei hmanh ah hin kan phone hmanh hi kan nawl ngai lo men kan chawnh ahcun kan ngai lengmang hom lo i kan phih piak ko. Kan nawl men ah min an kan chawnh ahcun kan kan ngaih piak ko hna. Zeiruang nan phih piak kan ti u law ah ka thei bak lo kan ti ko lai. Zeiruangah ka nawl a ngai lo ti cu kan ti ngam bak lo. Sian nawl ngai lo lungput kha ṭhawnnak a tlawm tuk tinak kha si kan cu ruangah Bible tam deuh ka rel khawh le rel khawh lo caah ka fiang deuh lo i hal ka duhnak cu a si ee tiah na ti caah a hmaan bakmi si. Bible rel khawh ruangah si loin nawl ngaih ruangah a rami thil si caah Joseph zong Bible za rel lai lo Bawipa aw a thei kho. David zong Bible za rel lai lo Bawipa aw a thei kho. Samuel he Bible za rel bal lo Bawipa aw a thei ko. I Eli hmanh a khuaruahhar. Eli kha Samuel cawnpiaktu a si nain Eli kha Bawipa aw thei lo Samuel tu na theih. Bible ca rel ruangah a rami tu kha si lo lungput lei in Bawipa nih a zoh i vawlei vialte ka zoh dih ka nawl ngaimi ka kawl le ti caah ka nawl ngaimi chawnh ka duh ti caah lungput lei tu in Bawipa sinah lungput tu kha amah lei nawl ngeihnak lei tu kha vun i pek ahcun hi biahalnak hi hmual a ngei tuk te hnga timi te kha chim duhmi si. Kan i lawm tak van fiang tuk hringhran. Tunai van chim bantukin nawl a ngaimi nih cun thlarau a simi Pathian nih a kan chawnhnak hi aw hi minung bantukin theih khawh si ko ti kha fiang tein a van kan hrilhfiak i lawm. A pahnihnak question a ra ṭhanmi cu tipil innak tel loin zumhnak lawng in vancung kai khawh si maw ti kha biahaltu nih van hal duhnak si. Cathiang nih na kan cawnpiak ning si. Hi ka zawn te hi cu kaa lawm taktak. Voi tampi an ka halmi si. Atu lio ah biafang ka vun hmanmi kha vun ka ruah piak thiam lai. Laimi ka ti ti lai lo. Lai, Lai, Laimi Khrihfa ka ti ti lai lo. Vawlei cungpi ka ti lai mu. Vawlei cungpi Khrihfa nih hin tu lio hin vancung kai timi hi biatak tein thawngṭha an phuan. Asinain Baibal ca kan vun rel tikah hin Jesuh chimmi le Baibal ca hi ṭha tein kan vun rel tikah atu nai Baibal ca rel kong vun chim cang caah mu kha cu ka chim ti lai lo i vancung kai timi ah hin vancung kai timi ah hin kannih kha kan tlik takmi te pakhat um. Zeidah si ti si ahcun biakam hlun le biakam thar kan tlik tak. Adam le Evi Bawipa nawl an ngai ti lo i an ngai ti lo hnu khan minung pawl kha Bawipa he kan i ṭhen. Kha kan i ṭhenmi kha Bawipa nih a kan rat hnawh lai, a kan chawnh lai. Sinah a kan chawnh ti lo caah kanmah tu nih va kai hnawh kan i tim cang. Cu ruangah khan biaknak lei timi kha ra i cu biaknak lei cu tuah bata i kan timi mu Buddha ti hna nih an kawl. Buddha cu Bawipa chawnh dingah vancung kai a tim bak lo. Amah te bang kai a tim. Sa vancung ah va phanh tikah Bawipa na tong lai maw ti an hal i ka tong lai lo ti ko. Mi tampi cu vancung kai dingah biaknak lei an tuah. Sinain vancung mipa nawl ngeih khan ti mak lo. I cuka zawn te cu ca ka relmi te sinain tu cu kan bawm kho lai lo i rak ngaithiam u law. Buddha le Bawipa Pathian i tonnak kong ka rak rel i Bawipa nih ni som ko lio kha ka rel tar i cauk bak ka relmi si. I cucu Bawipa chawnhmi si loin Buddha bata cauk ah Buddha le Bawipa Pathian kha an i tong. I Buddha kha a cin tuk cang i vawlei cung vialte leiba ka cham dih cang ti i li a ting chin a ka ba ting timi cu kum tan li le ting khat a cin cang. Hi ting khat cin tikah leiba vialte ka cham dih cang ti cu ka luat cang a ti. Cu tikah a hnu zultu Sri Ananda le Simon Kalan timi kha a nawl ngai taktak mi an si. A nawl ngai tukmi Sri Ananda nih khan bia a hal. Bia a hal tikah na tei dih cang si kaw khua na kal lai tiah a hal tikah Buddha nih a lehmi cu ah vancung um ti ka theih ti. Vancung um timi ka hliah ti sinah a phan ve lo mah zong kha. Vancung um timi ka hliah bak. Curuangah vancung kai ka duh ti. Curuangah a biafang nan leh ka lak kho a duh lo lawng kha si. Minung duhnak lawng si rih. Vancung i ummi aho dah ti a thei lo. Ni ni kei kawl lak ka luh tikah hin a thei ka thiam u law. Tu kawl lak lutmi kawlmi tampi kan um nain kawl lak lutmi kan unau kan pale thawngtha an chimmi cu kawlmi sinah khan vancung na phan lai maw ti an hal tikah kawlmi nih neiban kha ka phan lai timi phan lai lo timi an i el cang. An i el tikah nan i neiban cu vancung si lo kanmah vancung vancung si tiah an ti thleidan an tuah tikah an i el cang. Kei cu kawl lak ka lut tikah tin zeirong ah hi van rak hi kawl lak a lut aho hmanh hi kawlmi nan velh hnga lo zeirong na an thah hnga lo tiah an ka hal ṭheo mi kei nih ka timi kei cu khati khan kal lo. Kei cu vancung nan kai lai maw ka ti hna lo. Ka ti hna lo keimah nih ka ti hna lo vancung kong ka chim hna lo. Zeirong ah na biaknak nan zulh tiah ka hal hna. I vancung kai kan duh mah nan ka ti. Keimah nih nan kai lai kai lo tiah amah nih kan kai lai ti aw cu tluk ṭhami cu man nan zulh ti na aw ti a ce sian nan kai lai maw tiah ka hal hna mah lila kha kan kai lai an ti aw si tak e si tak e ṭha tuk ta cu tluk cu tluk cu maw nan pem ti aw asia a ngeitu nan thei maw tiah ka hal hna khan cun kan lo cang kan thei lo an ti kei nih a ngeitu ka pa si ka ti hna kha khan cun an ke al bak ti lo an duh tuk an duh taktak a ngei tum ko maw an ti aw vawlei cung ah ngei tum lomi thil maw zo to inn zong ngei tum lo zong ngei tum ngei tum lomi thim lo zia a ngei tum lai lo tiah hon an chim hna ka ti hna i kan thei lo caah sin ti aw ke ka pa nih a ka chimh cu ruangah anmah i an phanh khawh lomi in ka dawn hna an phanh khawh lomi in ka bawmh hna kannih cu an phanh khawh lomi bawmh lei kha si ti loin rejection an ti mu hell an tla lai hell an tla te he te biaceihnak kan kal tikah kan a thei lomi le a thei lomi le a that lomi le a that lomi kan van i khan cun remhpiak tu um ti lo remhpiak tu um ti lo kei cu remhpiak tu le kha si lo kha ti khan anmah i an phanh lonak tete kha ka a ngeitu hi a um lai te nan zum maw ti kan zum lo kan thei lo ti aw ka pa si te na pa si ko a ka chawnh bak A ka chawnh ti hnu cun na li an ti ti lo. Zeicah anmah zong kha a rak cit ve mi si. A cit tuk ve mi si tikah cun khuachia aw zong an thei ve, khuavang aw zong an thei ve tikah a ka chawnh bak. Kan cun biaruah kha ṭha tuk cang. I el cu um ti lo. An ka chim vialte e te ka cohlan piak dih ve i ka chimmi cohlan khan duh tuk ve cang. Oh, kha bantuk kan si khan vancung vun timi hi vancung hi bata ye vialte nih kai an duh. Kai an duhmi si. Hi kan nih Jesuh nih a kan cawnpiak mi cu vancung kai hmasa si loin amah tu rak hmasa lai kan i tong hmasa lai. Hi ka zawn tein zumhnak lawng Jesuh ton khawng si maw ti hal sila cu a ṭha tuk hna nan Jesuh ton belte kal tak hmasa hnu vancung a donghnak lei va kal si tik khan atu cu a donghnak lei pi kha ka hal hmasa tikah atu cu zumhnak Jesuh ton hmasa Bawipa ton hmasa cu hnu ah Bawipa he biakamnak co hmasa hrin ṭhan hmasa hrin ṭhan vancung pennak luh hmasa ti pawl vialte kha a hram vialte kha vun tlik tak riangmang vancung kai ding vun chim si biaknak lei holh kha cang i biaknak lei cu a kau tuk caah khan tuzan ah kei nih khan khatiang khan vun lak colh kha a kau tuk caah Jesuh ton hmasa zumhnak ton khawh si maw Jesuh nih a ka zummi paoh na ton kho ti cang caah ton khawh bak si a fiang tuk cun tipil ing loin vancung kai ti tikah a va hla tuk cang tipil lo Jesuh ton kho si maw tin ton khawh bak Jesuh ka ton hnu ah te Jesuh tipil ing lo an ti in bak ding si ko amah nih kan chim hnu cu in bak ding si a nawl ngaih ahcun khati kha sin ṭha tuk hnga atu cu a hram lei tam tuk kal tak in donghnak lei kan va chim tikah zei he dah lo tang cheu kai in sibawi si kho si maw ti he va ei lo si lo i aho a si lo ti khua zong si lo a si ti khua zong si lo tang nga zong sung kho tang riat zong sung kho tang hla zong sung kho silole amah ti zong siang na tlik tak kho i a nawl ngeihnak kha kan kan hmuh piak kho lo tang cheu kai ahcun nawl a ngai tuk lai nain tang khat a ngai le ma ngai lo ti zong kan thei lo i cu ruangah Jesuh tonnak Jesuh nih cun zumhnak hi tonnak dingah a kan sawmmi si zumhnak hi amah tonnak dingah amah rianṭuannak cohlannak dingah cun a nawl ngeihnak tu kha atu le atu i vancung pennak luhnak te hna kha kan timi si zumhnak hi aa thawknak bik a si caah aa thawknak bik a donghnak va phanh colh kha cu A va kau tuk deuh caah khan ka chei lai lo ee, rak ngaithiam ko law. Cu ruangah vancung kai lei tu si lo Jesuh tonnak lei cule Thiang Thlarau tonnak lei tu khan vun thok usih law nuam tuk hnga timi te ka vun chim ta duh. Si. Kan i lawm tuk. Vancung kai le kai lo kha si loin zumhnak cu Jesuh tonnak a si i Jesuh ton hnu ah Thil a ti kho Bawipa nih Bawipa nih kan fial si le tipil in Si si si. Bawipa fial ning in kan tuahmi tu kha Si si. Pathian lawmnak a si. Cuka zawn te cu pakhat te ka vun chap lai mu. Hika zawn te atu na ka halmi he vun i ton caah mu. Atu na atu le ni zing tu zing le tu chun halmi he vun i ton caah zumhnak kong i Jesuh chimmi ah mu pakhat te ka lak lai. Jesuh nih zeiti nan zumh ahcun a ti bak. Si. Pathian sunparnak nan ton lai ti. Si. Ton zei bak a si. Si. Cucu Johan a ngan hlei khat a hme 40 ah nan zumh ahcun Pathian sunparnak nan ton lai tiah ti tikah an zumh bak an ton bak ve. An ton tikah Farasi vialte an lau dih a ti. Zeitluk nan lau? Farasi an laumi cu Johan 12 a hme 40 ah zei a ti? Mi vialte an zum dih cang lai hi. An ti an ti kha. A zummi pakhat nih zum ruangah Farasi vialte lauter dih. Ni ne kan zumhnak hi kanmah kan zumh vawlei mi vialte lau hna seh cung na ṭhat hna. Kan nih cu vawlei mi lauter vancung kai nak kan si ahohmanh lau ti lo te aw. Cula na zum ahcun Pathian dan te pakhat pa vun zum ciammam i Lazarus a vun tho i Farasi vialte nih vawlei mi vialte nan zumh dih cang lai hi teh kan tha ṭha lo man ti cawk an ti. Curuangah zumhnak ṭhawnnak ngan pipi kha zuan hnawh ta loin thi tik vancung phan ah donghnak pi kan van hnawh tikah kan nun chung vialte kan sung dingmi kha tam tuk tam tuk tam tuk. Cutin cu ka van chim chih duh mu. Se ke lawm tuk hran. A pathumnak ah thianglor rapture timi Bible ah a um lo tiah an chimmi ka theih lengmang tikah rapture a um lai lo, rapture bawh ding a si lo a ti duhnak maw a si hnga? Rapture a um lo ahcun tribulation harnak hi tah khoika dah a si te hnga timi hi na kan chim ko hnga maw tiah biahaltu pakhat nih van hal. Ka lawm tuk mu, ka lawm tuk. Hika zawn te hi atu hi cu hi hi cu rapture kong hi cu dusa ten ruah ahcun a ṭha tukmi si i atu zong cu biahalnak van um caah ṭha tuk thaizing kip tu zong Bawipa kan zaangfan kan kan peh te lai i rapture timi biafang kha atu le Laitlang lei zong ah siseh American zong ah siseh Europe ram zong siseh Khrihfa nih hin a fawi tuk in kan chim. Asinain kan pemh lo tuk. I a si khomi cu kan chimmi kha fawi tuk in chim loin a sining tein chim kho si law pemhtu i zuam si law cu hmual a ngei tuk hnga. Tucu pemh lei kha kan i zuam lo i a fawi tuk in chim. Cu tikah rapture timi kha a fawi tuk in chim tikah Bible ah um maw tiah bia kan van el tikah cun Bible ah um lo e a um e ti kha si cang. Hi Bible ah kan Lai holh in an lehmi cu zeidah an leh ti thianghlawh ti an leh. Cun Kawl holh ah cun chi sang chin ti an leh. I cucu Rapture mirang holh zong hi rapture Scofield nih min a butmi si hlan lio ahcun khakha Paul nih cun kan phan lai kan i cawi lai timi kha si. I khakha thianghlorh timi le chisong te thianghlorh timi ka vun kal ko lai. Rapture hi thianghlorh tiah leh cang caah khan thianghlorh timi cu ti event a si lo. Event pakhat a si lo ti nang mu. Thianghlorh timi cu event pakhat si lo. Zeicahtiah kei nih hin ka hrin ṭhan. Siapa hrin ṭhan rih lo. A ka hlorh cang lai. Cu tikah anih ka hngak ta lai maw? Mu pakhat. Ka thaizing ah siapa hrin ṭhan hoi. Cu tikah Jesuh nih a hlorh lai. Siama nung ah hngak ta lai maw? Kha kha ruah a hau. Kan nih cu siloin vawlei dong ni biaceih ni pi ah kan va chiah tikah cun a sia biaceih ni sia cun kha anih cun judgment day ti si kan biaceihnak ni ti si. Atu rapture timi cu biaceihnak ni kha si loin mithiang hlorh kha si. I tuzing zong biahalnak pakhat rai thaizing kan leh te la te ka zum i mithiang timi biafang kha. Si si si. Kha kha tuzing ah biahalnak kha ṭha tuk. RCM pawl cu mithiang mithiang nih timi an i bun dih cang. Kan nih Baptist pawl kan i bun rih lo a timi kha. Kha kha RCM pawl kha mithiang min an i bun si loin an min kha mithiang ah cang. Kha kha a letalam in a kalpinak kha si. I RCM pawl an min khi mithiang min an i bun si loin anmah nu le pa nih min an rak sakmi kha an hrin ṭhan caah mithiang an i cang. Kei zong tu hi ka nu le ka pa nih ka sakmi vanram uk hi ka hrin ṭhan cang caah mithiang min sang. Vanram zong vanram uk an ka kha mithiang si ko. Kan nih kha a letalam in an kalmi kha si. A chuah ka i nu le pa nih an rak bunhmi te khan a vun hrin ṭhan te Pathian fa si tikah Pathian fa si hnu cu mithiang si cang. Kha mithiang sa a min kha hmailei ah vanram ukmi nih an duh tuk si ahcun vanram uk te an i bun kho ko poi lo. Vanram ah vanram uk thong kha zong um kho ko. Sinain kha vanram uk a thian caah si loin kha duh ruang kan i bun kha si ko i kha kha atu i RCM pawl kan pa lian zong kha anmah Bawipa nawl a rak ngaimi hna an min kha Kawl holh in khelh a sa tuk cang. Khelh sa tuk cang caah mi thiang mi thiang te an timi khelh sa tuk kan nih kha kha min kan i bunh ah khan kan thiang lai ti kan ruah. Min bunh ruangah thiang si lo hrin ṭhan ruangah thiangmi kha kan kal tak sual. Hi cu ruangah tu rapture zong hi thiang hlorh timi cu ti thi tikah hlorh si loin hrin ṭhan cang vancung pennak ah kan cawi colh. Cu vancung pennak na luhmi kha ti vawlei cung um bal lomi kha kha thaizing ah bawmnak zong a chim te lai mu. Ni ni mi tam cun hrin ṭhan i vawlei cung um bal lomi an tong lo. Vancung phannak le hma lawng an la. Vawlei cung um bal lomi an tong lo. Pathian fa si ding vawlei cung um bal lo. Zumhnak i put in Pathian sunparnak cotu vawlei cung um bal lo. Atu hrin ṭhan kan timi hi nawl ngei nung kan kal ahcun vawlei cung a si kho lomi vialte a si lai ti bak si. Kannih cu pakhat hmanh kan lak kho ti lo. Thih hnu vancung phanhnak lawng kan lak khawh cang. Cu ruangah hika zawn tin rapture timi hi Bible ah um lo ti si loin atu an chim dingmi cu kha Paul a chimmi kha hman ko i thianghlor cu a si ko nain kannih kha biaceih ni ah thianghlor tiah an va thawn cang caah khan khakha thianghlor timi kha rapture timi mirang holh in tu mirang rapture timi kha mi cheukhat nih cun khi hmailei biaceihnak ni lei ah a ra dingmi ah an va chiah. Hi chim duh cu kha biaceihnak kha atu um lo ah um ko nain hika biaceihnak biaceihnak cu um ko nain a donghnak biaceih ti kha si last judgment ti si. A donghnak biaceihnak ni ah an va kuat tikah atu lio biaceihnak vialte kha kan pem ti lo cu ka Bible ca ka vun rel chih to lai mu. Johan a ngan 12 a hme 48 ah khan Jesuh nih zei ti keimah a ka zum lomi le ka nawl ngai lomi le but all who reject me kha keimah a ka hlawttu le ti reject my message ka bia hlawttu cu ti judgment an ton cang ti. Change cang. Oh, cucu ni dong ni tiang ah a va phan maw timi kha kha lio te kha biaceih si cang. Asinain keimah ka bia a thei ti ka nawl ngaimi cu ti keimah nih biaceih hau ti lo ti an luat cang. Kha cu ruangah tu cu kan nih cu mi dong nih ka va bawh cang. Atu bak ah a nawl ngaimi kha Jesuh nih biaceih hau ti lo, biaceihnak nih tong ti lo ti. Cu ruangah Johan a ngan pa 24 zei ti keimah a ka zummi le ka nawl ngaimi cu ti thihnak a luat cang. Nunnak a phan cang. Aw kha pawl kha atu ah co dingmi pawl tampi kha thi hnu lawng ah co ding in kan vun ruah lawng ah khan rapture kha hmai kan thawnmi si. Tu hi kai kan chim lengmang mi ah hin rapture timi thianghlor si ahcun ti hrin ṭhan lio bak ah khin thianghlor na ton cang. Cu tikah thianghlor na ton cang ta tribulation timi te um ti le maw na hrin ṭhan hnu cun harnak phun zakim na ton hau cang na hril khawh ahcun phun dang na hril ahcun nawl na ngai lo. Curuangah na thluachuah tlawm lai. Na hril lo ahcun kha khan cun tribulation cu khat lang na ra cang. Kei hna tu Kawlram ah kum 20 kum pa ka chia i tribulation an timi hi Kawlram ah tu ka tonmi hi ahohmanh an tong kho lai lo. Curuangah Rangoon ah khan va hal te lo van bua nan i pum ti lo. Ka bua pakhat hmanh i pum kho lo. Zeiruangah an ṭih tuk. An ṭih tuk. Kan bu hi kum 20 kum nga ngakchia lawng nih pum zeihmanh thei lomi mu. Hlen khawhmi an ti lai ka hlenmi hna cu si lo. Van cu a hlen khawhmi hna lawng nih pum an ka ti ka hlenmi hna si lo ngakchia lawng nih pum. Upa cu an i pum bak lo. Asinain kha an i pum lo na ka khui cun ngai hoi. Kha atu cu zarhpi ni kan i pummi kha khui kan tui ni khui cu an cawk ning an cawk ning hi an cawk ning an cawk taktak zia khui cu nan cawk in nan i pum lo kan ti cu ta ti na chimmi ti nung tuk ka chimmi pakhat man ti nung an nawl ngei pe ka chim ko cu ti nawl ngei cu ti nung tuk an ti cu kha chim duhmi cu tribulation timi a sullam cu ti Bawipa nawl ngaimi hna kha an hrem Asiah an in hrem tung an ka hrem. Asinain a nawl ngaimi cu zeitluk an in hrem zong ah khan Jonah nga paw chungah ummi kha kha zeitluk na hrim. Asinain a cungah phan lo. Cucu pei mi tampi nan thei kho lo cu tribulation na pong ah an kulh lai i an tong kho lai lo. Kan nih cu kan pong phan bak kan duh lo a hla piak kan tli tak cu. I tribulation kan pem lo mi hi ruang ah tiah Bawipa nawl kan ngeih lo caah Bawipa nawl na ngeih hnu cu na ral cu na hmu he na hmai he na ke he na aw he a khat dih cang. Zei ruang dah kan pem lo tuna kan chim bantuk khan hmailei a ra rua lai tiah kan ruah lengmang caah khan. Asia tu i corona hmanh hi mi tampi cu vawlei dong ni si lai tiah an ruah kho men. Hi bantuk hi voi tam tuk kum fatin te ra kum 100 voi khat kum 50 voi khat kum 500 voi khat ra kha vialte kha atu ah ca fak pi a rel khomi cu kan pemh. Sa kha kan relmi kha vun rel ve ti ding ah cun fawi lo. Zeitiah Bible ca hmanh kan rel khom lo te ka tu Bible ka zaangfah Bible ca he voi 100 lei ka phan cang. Bible ca tu ca tamain ka relmi cu uk thong hra hlei. Cu hmanh cu ka theihmi a tlawm tuk rih. Ka theihmi tlawm tuk rih. Cu tluk a si tikah tu kan timi rapture zong foi tuk peng kan tim, tribulation foi tuk peng kan tim, a bawn kan bawh tikah cun kan ton komi kan hrial ruangah khan kan hmu kho ti lo. Zei dah law kan chuah ka tein Bawipa nih thluachuah kan pek i nawl ngei in thluachuah co dingmi sinah mi tampi cun nawl ngei in si loin nu le pa tangka in chawdawr te hna tuah in rum kan i tim tikah rum an bawh lengmang in an rum kho lo. Zia kan rum kho hnga lo ti cu na tawnmi kha nawl ngai lo na rum lai kan ti zong an theithiam lo. Amah cu a nu le pa phaisa ngei a tam caah ani cu ca a thiam caah ti ka khat ti bantuk zia tribulation na ton lo zia rapture na ton lo ti cun Bawipa lo ka ngai lo caah ti lo in a phan ri lo an ti. Phan ri lo an ti. Curuangah hihi a phan ri lo sin nifatin te tonmi si ee sinah a hrin ṭhan lomi cu an tong lo. Kha ruangah khan an pem lomi si ee. Ka hrin ṭhan hnu ah aw hrin ṭhan hnu ah na ton lo sin na hrial lengmang caah hrial khawh hrial khawh tuk caah mu. Kha kha kan van peh te lai mu peh te lai mu process an peh te lai mu. Siseh atu na van hrilhfiah ning te ah khan pakhat te van hal ka duhmi cu rapture na van hrilhfiah ning te tribulation na van hrilhfiah ning te kha kaa tampi cawnpiaknak kan ngeihmi he tlawmpal te dannak kha a van um i cuka cun a hnu hmai te kha biahaltu van hal tikah khan rapture hnu ah tribulation kha a um ti kha na van leh duhmi si ko lo maw? Hrin ṭhan hnu ah ton thluahmah si ko. Ton thluahmah si cang tribulation kha. Na hrin ṭhan hnu ah na hrial ahcun hrial thluahmah khawh si ko. Si bak si bak. Vanram le phanh tiang hrial kho ko. Hrial kho ko. A cu a hrial mi ngai lo mi. A hrial mi pawl nih cun zei an ti vanram ah zei laksawng hmanh um lo an ti cang. Zeitidah an hrial cang caah. A hrial lomi nih cun vanram ah laksawng tam tuk timi kan zumh hoi. Atu ah vanram ah laksawng um lo timi le um timi phun hi kan i cang. Khakha cu remh khawh si ti lo a hrial mi ca cun um bak lo. A tong mi ca cun um bak. Khakha cu i hnek chih khawh si ti lo. Tribulation na van chim ti ah khan tlawmpal te mipi in fiang deuh hnga maw ti ka ruahmi cu a kan tong kho lai lo ti maw a si lai maw asiloah a kan tongh ko zongah in khawhnak in kan tei lai ti khi dah a si ti man chim duhmi kha ai khat maw? Tribulation timi a sullam hi an le an lehmi tam tuk um i Si. An lehmi vialte hi kan vun zoh tikah hin tribulation timi cu hremnak zong a si, intuarnak zong a si, thahnak zong a si, thongtlaknak zong kha si dih cang i vawleicung a har bikmi zong a tel lai. I kha tribulation ha tu ah hin Jesuh Khrih nih a chimmi tribulation AD 70 ah khin Jerusalem pi khan hrawhpiak ah sorry Jerusalem biakinn pi kha an hrawhpiak an hrawh cikcek. AD 140 ah khan Jerusalem khan hrawhpiak dih cang i Judah mi kha tribulation ton cang i dawi dih cang. Khan tu khan AD 300 ah khan Khrihfa vialte an thah hoi. Tribulation an tong thluahmah ko. Mun thah thluahmah cu hnu ah atu i atu le kan nih nih RCM kan timi pawl hi hi pawl hi 300 400 500 600 hnu i RCM cu um ko nain Pope cu um ko nain Pope kha an i thleng lengmang i ana kha aa thleng lengmang ve. I Pope tang a dor tukmi an rak tam tuk. Sinai kha dang dor tukmi nih khan Bawipa nawl ngai tukmi kha a kai ṭhanmi nih khan an ngai ti lo. Oh, siangpahrang ngai lo cu Israel siangpahrang ngai. Oh, kan kan nih nawl a ngai lomi kan hmuhmi khan a phi chuak an i tim lengmang. Kha a process khan kan la kho lo i Pope zong khi a nawl ngai lo cu Bawipa nih tu bantuk tribulation pek ko cu. AD 304 lio ah hin Pope nawl an ngai lo sai cu mu. Cucu rak ngai thiam lo mu. Vawlei cung kha pul a tlunter Bawipa nih. Pul a tlunter tikah tlik dih si cang. Cu tikah Gregory timi pa hi Bawipa nawl a ngai tukmi si minung tam tuk an thih caah khan zeidah tuah tin a ngeihmi vialte a hlut dih. Ngeihmi vialte a hlut dih. Ngeihmi vialte a hlut anih kha pastor lawng si lo, Khrihfa upa lawng si lo, uktu lei i riantuantu khi si. Ngeihmi vialte a hlut dih cangka in pop um ti lo tikah pop um lo cun hi pul nih hin a kan thah lai ti an phang hoi a talam in. Pop kha ani cu pul tlonter lo tu an ruah nawl a ngaimi le ngai lomi khan pem ti lo. Cu ruangah pop an kawl tikah pop kha an hmu kho ti lo. Pop kai ding pop kha thi cang. A thi tikah pop a thi tikah cun pop thar an kawl an hmu ti lo. An hmu ti lo caah cu i Gregory timi pa a ngeimi vialte hlumi pa kha an kawl cang nangmah siseh an ti. Anih zong nih a tih a tih a tlik tak. Ralkap nih an dawi i ramlak ah an va tlaih i pop an ṭuanter cu. Dun lo in. Oh, amah rak kai a dai ko cu. Nawl ngaimi pa kha. An va tlei paoh an ṭuan i amah kai hnu ah cu pul cu a dai ṭhan. Amah a vun hruai chung cu thluachuah an co ṭhan hai. Aw kha ti khan cu ruangah zei bu hmanh hi a luat hlei lo nawl ngei lo ahcun. I kan nih cun ziah RCM dan a tan hnga lo ti ruahnak ngei ma um kho. Cu Baptist dan tan hnga lo ti bantuk mu. Kan nih cu kan duh lomi paoh kha Bawipa nih dan tat seh. Kan duhmi paoh thluachuah seh ti zong kan um kho i kan ruah ning kha a rak tlawm deuh caah mu. Khakha palh le palh lo si lo ruah ning tlawm le tlawm lo ruangah si kan hmuhmi tlawm caah mu. Cu ruangah khan a vun chimi kan tribulation timi kha ti khan a ra i tu na cu Bawipa nak sang kai Bawipa su a chim hnu ah hi a chim hnu ah hin hi a chim hnu ah hin za le 40 cu hna kum 200 kum 200 le kum 80 kum 300 le kum 50 kum 400 ah hin atu i Augustine ha rak kai hoi. Augustine Bawipa nawl a ngeih ning cu a mak tuk. Cucu Augustine cu a hmet te ma ngei tiah biahalnak ra si ahcun a si lo. Bawipa kha kum 30 chung zei rel lo Bible zong zei rel lo rel lo. Zeihmanh rel Bible ca mi hrut ṭialmi, Rom ṭialmi, Judah mi ṭialmi zeihmanh si lo tiah he vawlei cung fimnak te ka tuah ka ani kha atu i atu i Italy thlanglei Libya ram donghnak ah khin Nepal timi khua um. Nepal khua rak chuak. Nepal cu culo cun siangkai rak duh tukmi an si ti si. Siangkai rak duh tikah tu Greek simnak rak kaimi si. Ca a thiam tuk tikah Bible ca mi hrawkhrol ta mi theilo mi ta Judah pawl ta dak ti kha tikhan a nu thi ni ah a thleng ti si. A nu nih thi ni a thleng. Zin ah a thlen. Cawnpiaktu in thlen si lo Bawipa aw theih bang ah a thleng mi. Atu nai Bawipa aw kan timi mu. Ati atu kan an Bawipa aw kha tina thei cu kan thei kho ti lo amah nih a theih lai mu. Bawipa aw a theih hnu ah thleng i a vun i thlen hnu ah Bawipa he a vun kal tikah khaleu ah khan tu kan ti bantuk khan vawlei cung kha pop si an ti tuk lio sui tikah amah kha pop an pek hoi. Pop an pek. Pop a vun si hnu ah a donghnak bik te cu ka vun chim chih lai tu tribulation tam tuk nak hmun pop a vun si hnu ah khan a donghnak bik a thi lai ahcun zeidah tuah ti si ahcun mipi ca i rianṭuanmi le mipi ca ṭhatnak tuahmi vialte a tam tuk ko nain a thi lai ahcun a khan chung te um ka duh ee tiah a ti ti si. I amah a zultu vialte nih khan an ṭih caah mu a khan chung an chiah. Tuah a hren khum cang. Tuah a hren khum cang. Innka hung ti lo. Cucu tuah mifim pawl nih cun an theih lai kan nih cun rawl ei maw ei lo ti hna kan hal lai ti ding maw ti lo ti hna kan hal kan nih cu taksa lei kha he te kan ruah piak cang lai. Ani ani cu silon innka hung ti lo hung ti lo. Cu tikah innka hung ti lo tikah zeidah tuah hnga tiah theih an duh tuk i hitihin a thli tein onka in cu lio cu hi bantuk innka te hna hi theih khawh a si ko lai. I a zeidah zeidah tuah hnga tiah an ngaih tikah thla cam ti si. I thla cammi cu tulio kanmah thlacam bantuk hi si lo Bawipa he an i chawn ti si. I an i chawnmi an biafang a hmanmi hi ti Father kha ka pa ti a ti. I have been so far from you and you have been so near to me. Ti ti lawng kha chim an ti. Ka pawng ah na um lengmang nain na, na sinah hlat tung na ka rak um ee timi a chim ti a thi tiang chim ti si. Curuangah tribulation timi atu kan ti bantuk khan an rak ton lengmang ah kannih cu anmah vialte tong loin kanmah ton dingmi kan ruah lengmang. Kha vialte Jesuh nih tiang ka tong loin kanmah ton dingmi kan ruah lengmang tikah cun kanmah lawnglawng kha harnak ing dingmi le intuar dingmi kan i ruah lengmang tikah Khrihfa tampi cu ṭihnak he an khat lengmang. Kha vialte rak tongmi an tam tuk timi kha tipil petu Johan a ngan deuhmi an tam tuk timi kha kan pem ti lo. Kan pem ti lo. I kan nih cu Moses le bia vei lawng an ngan lai te kan ruah lengmang i Jesuh chim hnu ni tiang a ngan mi an tam tuk timi kan pem ti lo. Cu ruangah saint timi zong kha a sang tuk kan ruah cang. Kanmah ta timi kan thei ti lo. Kanmah zuan hnawh dingmi ti kan thei ti lo. I cu nih cun zeiti na zumh an pa sunparnak tong la timi kan nih cu fanghra fangkul te hna ngah te hna la kha tam te hna kan ruah kho men mu. Vawlei cung i si kho lomi tam tuk ton dingmi kha kan zuan hnawh kho ti lo. Hi va zuan hnawh si lo nawlngeihnak nih khan a va a va a va ton dingmi kha si na. Atu zong ah kan Laitlang ah tu America te kan rak phanh tikah mi tampi nih ca an ka kuat i siapa nang cu Bawipa nih an zohkhenh tuk ee America te hna hi bantuk zawn um lio na va kal kho na kal duh lawng paoh na kal kho ee an ti ti zei si tak ee ka ti hna sinain ka leh hna lo ngai cu ka kal duh nak paoh kal lo Bawipa nih a kuat nak paoh kal mi si atu an America ve thi ding hna sak ti he lo cu ka thi ve ko lai cu a kuat nak paoh kal mi si cu ka kal duh nak paoh kal si lo a kuat nak paoh kal mi khan thei lo a kuat nak paoh kal mi khan thei lo si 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 Kan i lawm tak tunai vai kan lehmi ah khan fiang ngaingai mi cu nawl a ngaimi khat lei ka cun rapture a co cangmi hna kan nunnak ah cun tribulation hi nifatin te kan tonmi si ko ti kha fiang te van kan hrilhfiah. Bawi min thangṭha ko seh. Ṭha tuk hringhran tu cu biahalnak palinak kan van kal lai i holh theih lo hi a um ti maw Dr. Ruat Uk Bible lehmi ah holh thar ti deuh in a leh i holh theih lo le holh thar ti hi ta zeidah ai dannak a um? Eh, ṭha tuk e, ṭha tuk siseh mu. Hika zawn ah hin vei kan pa simi Dr. Ruat Uk Bible lehmi tiah na vun ti chih caah kha khe ka vun chim chih lai mu. Kan pa le simi Bible kan leh piaktu kan pa le nih hin Bible an leh tikah atu i Dr. Ruat Uk nih holh thar a timi kha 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 Mirang holh in cun technical technical assessment kan ti. Holh kha mu minung theih khawh ding in lehpiak kha si. I lehpiak si holh a duhmi paoh hman kho. Amah i a lungthin ah a siar bikmi hman kho. Cu tikah amah nih holh thar tiah le lai lai holh in cheukhat nih holh thei lo tiah an leh. Cun cheukhat nih miphun dang holh lawng leh kho ko. I kha kha anmah i an siar bikmi kha technical assessment mi an kan bawmhnak kha si. I a hman le hman lo in si loin minung theih khawh ning an kan bawmhmi kha si. I cu tikah mirang holh ah khin cun adat tang e mu ti pawl kha si. Cu tikah kha holh thar kha technical assessment lei tu hi cu mu hi cu ve assessment lei tu cu kan pale nih an siaremnak an chimmi kha holh thei lo silole midang holh miphun dang holh holh thar an kan leh piakmi kha cu a lehtu an tam deuh lai i holh an kan bawmhnak tam deuh lai kha pali panga paruk kha kan cohlan khawh kha ruahnak ṭha thinlung put ṭha kha an si. Sina a hman le hman lo ti lengmang sin kan i kha tiah tu cia kan i cang i aho nih dah tiah tu cia an khat dira kan hna hna kan lo cang khan tu kan nei lo biaceih tu kan nei lo kan nih a congtu ding an rak si i holh thei lo um um lo timi tu hi cu a comi nih um an ti a co lomi nih um lo an ti hi kha kha zeiti hmah ti kho ti lo a co lomi nih um lo an ti a comi nih um an ti a co lo a comi an hngalh a comi nih um an ti a comi ca um a co lomi ca um lo um lo oh si bak si bak Cun nak bialehnak hla cu um ti rua lo te ṭha tuk hringhran. Bawipa nih biathli a kan chimhmi si ke lawm. Si mu ka lawm tuk ve. Panganak biahalnak cu nawlngaih kan timi hi Laimi tampi kan i cawnpiaknak ah hin Bible le Jesuh nun he aa kalh ngai tiah ka ruah i cucu zeidah a si ti ahcun a hmaan lomi a si zongah holh lo tein an nawl ngai in zulh ti hi a si. Hihi a hmaan maw? Si, ka lawm tuk. Ka lawm tuk. Na biahalmi ṭha tuk. A hmaan maw hmaan lo ti biafang si khan tutan ah hin keimah nih biatak tein ka dirpimi te ka vun chim pah lai i a hman le hmaan lo timi hi thluak hman si fimnak hman zong si kho i thiamnak hman zong si kho. I Adam le Evi kha Bawipa nih a kan ser lio ah khan hi nupa hna hi Eden dum i a laifang i thingkung hi ei hna hlah seh ruang tiah a hman le hman lo mu an theih lai i an theih lai i an thi lai ti i a hman le hman lo timi hi zei he dah lo ti si ahcun thluak lei ruahning kha si reasoning si ei atu nan na halmi a ṭha tuk i atu ah hi nawl ngei timi hi a hman le hman lo len thok i nawl ngei maw ṭha deuh cun nawl ngei hnu ah hman le hman lo kan theih lai ti bantuk mu arti ma thok arpi ti bantuk khin a si ngai i arti ma thok arpi tiah an ka hal belte ahcun ke nong kha a pahnih na thok ka ti ko hnga kan hmet an rak kan hal lengmang i kan thei kho ve lo mu sinain kei ka hmuh ning ahcun Kei hi 1972 ah hrinṭhannak ka rak co ve Pathian fa si timi hi ka rak pem ve. Sinain tunai kan pale nan hal bantuk khan vancung kainak lawng ka rak pem ve caah khan thlarau lei bak ngeimi pawl a ka cawnpiak ti kan pale pawl zong nih khan Pathian fa sinak lei kha fakpin cawnpiak an kan tei kho ti lo i vancung kainak lo te kha fakpin kan cawnpiak caah vancung kainak lei khan ruah a fawi tuk ka rak ruah ve. A fawi tuk rak ruah tikah kan nunnak ah tribulation timi dohnak le intuarnak le lungtlin lonak ka tonnak paoh ka hrial cang. Ka hrial tikah cun zeidah dah cang ti sian vancung ka kai cun za ko timi kha dah cang. I ka nun kha aa tat ti lo. Aa tat lo tikah 72 ka nun aa tat lo tikah ka vun tat lai ti pon ka ka ngamh lo. Ka vun tat lai ti pon ka ngamh lo. Cutikah tat ti khan zong ka ngam ti lo. Ka tonmi zong ka chim ngam ti lo. Cun biakinn zong ka ngam ti lo. Tunai kan ti bantuk khan nawlngaih timi kha a cunglei nawlngaih kha Kawl holh in cun phit-talu timi mu Lai holh in cun mipi he i rem sawsawhnak nawl ngeih kha cu ka va pemh ve. Sinain chunglei nawl ngeih tiang ka pemh ti lo. I atu lio mirang holh ka vun hman ta rih hoi lai. Lai holh ah khan a um lo sila um ko nain ka hman thiam lo caah mu. Trust building timi Bawipa nawl ngeihnak ah hin ti dependency independent, codependent, Interdependent timi holh an hman. Hi cu zei si dependency timi cu ngakchia bantuk Bawipa bochan in nawl ngeih khi. Atu kan fale tete nih kan nawl ngeihmi khi khakha dependency si nawl ngeih si ko. Sinain anih kha zeihmanh tuah khawh lo caah a nawl ngeihnak kha thluak a hmang ti lo, thazaang a hmang ti lo, fimnak a hmang ti lo, dependency si. Cu hnu ah independent timi rai a vun fim deuh a vun theih deuh thluak vun hman hnu ah khan nawl a ngai ma ngai lo timi kha hau hoi. I khatika nawl a ngai lo kha amah le mah aa bochan cang. Kha independent si. Cu independent amah le mah aa bochan hnu ah khan ah hi cu kaa bochan mi hi cu hmual a ngei ti lo ti a vun pemh si ahcun interdependent kal kho si ti si. Interdependent si amah biakhiah khawhnak a ngeih nu bu khan hmual ngeih duh ruangah nawl a ngai cang. Oh kha kha atu i ka i nawl ngei chunglei nawl ngei cang timi a si. I atu lio Laitlang leng kan chom timi kha cu interdependent va phan loin codependent va phan sal thei lo. Codependent cu ti saram te na kan thol tikah a bu nan kal bantuk te khin. Oh caw te na a khal tu na khal tikah a bu te na kal tu te hna bu te kal mi khi codependent ti khi cu piatana ton lo ding in an kal a tha tuk ko sinain an pem lo an pem lo i atu interdependent cu an pemh chih i cu ruangah tunai na ka halmi te ka vun leh si ahcun pemh chih nawl ngeih le pemh lo nawl ngeih cu a um lai i pemh lo nawl ngeih nih a theitlai a um ve lai bantuk khan pemh chih nawl ngeih theitlai um ve lai i bianabia Bible chungah tlawmpal te ka vun chap chih duhmi cu Joseph nawl ngeihmi khi a pemh ruangah ma ngaih silole a ṭih tuk ruangah ma ngaih timi kha va um lai. A pahnih ah a fonh ko hnga. A ṭih ruang ah ngai lai, a pemh ruang ah ngai ko hnga. Kai kan nih khan a ṭih a hau lo. Nawl ngeih bak hau kan ti lai na amah sin kan va um ve lo caah anih cu a va ti ve ko lai cu mu. Cun ṭih ruang nawl ngeih zong cu a va hau i pemh ruang nawl ngeih zong a hau i a kemh khomi zong cu a va um lai i Joseph kha zoh lengmang tikah anih cu ṭih he pemh he a kemh tiah ka hmuh. I kan nih tulio i Laitlang kan i cawnpiakmi cu ṭih ruangah heltlak ṭih ruangah mu nawl ngeih si nain pemh ruangah ngeih si lo tikah cun hmai a fong kho ti lo. I lungtonnak tiang an phan kho ti lo. Bia bia Kawlram i rianṭuanmi hna nih an bawi le rianṭuan tikah rian phuah ṭih ah mu rian phuah ṭih ah cule bawi le nih an kan hrawn kan phawt lai tiah nawl an ngai nain bawi le lung an tong lo. An tong lo an rian kai kho ti lo. Sinain rian phuah ti lo lawng si loin bawi le sik lo lawng si loin bawi le lungton bak aa timi nawl a ngaimi cu an rian kai thluahmah. I cu bantuk kan vancung pennak ah khan nun than thluahmah in a dul hla an kan phuah piakmi mu cunglei ram cu ka pan lengmang. Nifate in hmunsang ka pan, thlacam pan ka phanh hnu ah Bawipa a sang deuh ah ka hruai. I a sang deuh hruai timi cu amah a fial kha si loin mu nawl ngeihnak in nawl ngeihnak in Bawipa nawl ngeihnak in aa ruahchannak kha mu i Bawipa kaa thawh lo dir tuah ning zumnak in vancung ram nom tiang kha phuahtu cu vancung a ti caah mu ngai cu pennak ti sal cu a fiang tuk hnga lehtu nih vancung tiah leh i mirang hla i an sakmi kingdom hla an phuahmi pawl khi Lai hla an lehmi ah khan vancung tiah an leh dih cang an leh dih cang. Cu tikah kan pale a lehtu hna kha an rak pemh le lo si lai i i atu he na cu Laitlang ka va kal te ka chim lengmang cu Laitlang ah hin American ram i revival lio hla an rak phuahmi vancung pennak hla an rak phuahmi khi kan pale nih an leh tikah vancung an leh tikah kan nih kha vancung kan lak cang. Atu pakhat ka van sak ta lai mu. Fiang tein hmu kho si lo timi kha hramthawknak cu Galili ah Bawipa Jesuh ti si. Cawnpiak pa in a um kal tawn. Matthai le Mark le Luke le Johan kha si. Vancung pennak lawng te cawnpiak vancung a cawnpiak lo. Cutikah vancung pen vancung kong cawnpiaknak ca an ti cang. Pennak kong cawnpiak ca an ti ti lo. I Matthai le Mark le Luke le Johan tha tin voi zakhat nan rel si ahcun pennak kong lawng te si vancung kong cawnpiak lo. Pennak kong cawnpiaknak ca ti an kan leh piak lo. Vancung kong cawnpiak ca an kan tahchunnak kha a rak hman tawn. Vancung pennak cu tahchunh kho si vancung cu zeitindah kan tahchunh piak hnga thei la mu. Cu tikah fiang tein hmu kho si law a ti cang. Kha kan Laitlang ah ka chimmi hna cu ka zawmhtaih hna caah cun fiang seh ka ti caah si ko rak ngaithiam lo mu. Fiang tein hmu kho si law vancung dilang biakinn a si tiah ka sak piak hna i a si lo ee an ka ti a si ko ee ka ti a si lo ee an ka ti a si ko ti a si lo ti vancung dilang na ti a ti a si a zei ti vawlei dilang a ti ya vawlei dilang ti ko min in vancung nan ti hoi a phuahtu nih vawlei dilang biakinn a si ti lio ah ziah nan nih vancung nan ti hoi kan sakmi cu vawlei dihlak a si kan ruahmi cu vancung dihlak nan ruahmi kha phuahmi si vancung dihlak biakinn a si vancung mi vialte hna zong khi Pathian lamkaltu an si din a si lo e zin a si lo ti vancung mi vialte si lo ti aho si ji sermi thil vialte zia vancung mi nan ti hoi atu le biaknak lei cu vancung lei lawng te kha Pathian he kan tonter i vawlei mi vialte kha hell ah kan kuat. Atu cu fiang tein zoh hmuh ahcun ti vawlei dihlak sermi thil vialte kha a cawnpiak komi kha tui ka ti bantuk khan nawl kan ngeih lo caah nawl ngeihmi hna pemh dingmi cu a dawi in dawi khawh si ti lo. A cawk in cawk khawh si ti lo. Hramhram in zong meithal in chuh khawh si lo i hrem zong in chuh khawh si lo i thazaang zong lak khawh si ti lo. Lungput i co dingmi thil si zong caah khan khate ah khan atu na vun ti bantuk Laitlang kan i cawnpiakmi ti si loin tulio i zumtu hna nih nikhat hnu nikhat kan nun a ṭhanmi ah khan kan pemh rih lomi tampi um ti lei tu khan na vun hal a si ahcun khakha ke zong tete khan dingmi tampi kan ngei lai nain atu kan i cawnpiak nih hman hman lo ti khan cun kanmah le level te kan i cawnpiakmi kha ca hman dih ko lai. Kan phan rih lo ca si ko. Atu zong hi Laitlang ka va kal ah khin Laitlang mi hna nih American kong keimah zong an thei deuh. An phan lo nain. Keimah zong an thei deuh. Keimah tu kha America ka va kal nain keimah tu an ka hal lo, anmah tu nih an ka chimh. Curuangah theihnak kong, theihnak kong chimmi ka si. Tawnnak kong lei kha nawl ngeihmi cu theih lo theih si lo, nawl ngeihmi cu a tawn tiang an tawn. Nawl ngei lomi cu an theih ko nain an tong lo. Timi te kha hun chim duh. Si, ṭha tuk. Sei kei lawm tuk hringhran. Ah tuzing ah kan halmi ah khan pakhat te kan van leh manh lomi um i tuzan zong ah khan tlawmpal te siapa nih khan a van telhmi um. Le tuzing ah bia van va hal tu van hal ṭhanmi cu atu nai van chimmi tlawmpal van chimmi min kong ah khan si i nihin ah RC pawl nih cun an min kha katakan min thiang bunhnak in an i thianter i tu Laimi nih Laimi kan ti tikah Laimi lawng si loin atu Protestant kan si zongah mu biaknak pawl nih hin Reverend timi in kan min kan i thianter tikah cumi cheukhat nih cun Evangelist pawl zong nih Paul ti hna dah thul khatakhan zeitin Bible ca chungah Pathian min hman hna min khi i bunh in anmah kha an i thianter tikah cucu zeitindah na hmuh ning a si ti kha a van kan halmi si i mah kha te kha zaangfahnak caan kan ngeih ko caah na van kan biak kho hna hnga maw? Ka lawm tuk ee, ka lawm tuk bei. Kha zawn te kha atulio i kanmah Khrihfabu nih Reverend Doctor kan i timi pawl hi mithiang pawl i mithiang mi min si loin mu ca kan cawnnak i cacawnnak i bueh timi cu ca kan cawn man te pekmi te si kha cu upatnak pekmi te so si. I Reverend zong Reverend zong cu Khrihfabu kan zohkhenh ruangah upatnak pekmi si. Vancung ah cun Reverend zong a va tlau dih kho men, doctor zong cun hlonh dih kho men i kanmah min te he kai ding si ko i bianak ke hei si ning law tu le Laitlang ah cun Reverend doctor an ka ti van ka phan te cun van um zong si kho ko lai. E Reverend ka ka la kho ti lo. Bawipa sinah ah Bawipa Reverend na ka ti lo te eh kha cu a lo ti na ni si ko nawl ngaih hau cang. Sinain vanram uktu cu kei nih cun atu hi Kawl lak ka um caah Kawl lak cun ba u ka ti. Ba u le vanram uktu cu an ka an ka chon lai kha mithiang ka si ko. Zeirong na ka thian? Vanram u a thian caah si lo, ba u a thian caah si lo. Jesuh ka zumh i Pathian fa a ka pek cang caah ka thiang cang. Pathian fa ca ka thiang. A thiangmi pa min cu thiang cang. Kha kha a kal ning si kha keimah nih aa thokmi. Kha bantuk in hlan lio Jesuh chan in a zultu Peter te pawl kha anmah nu le pa nih min an sakmi te khan an rak um cio i sian Bawipa Jesuh a mun zumh i Pathian fa an si caah an min kha mithiang mi min ah rak cang. I min thamen a rak can tikah kha an min paoh mithiang mi an si. Min an bunhmi a thian caah si loin anmah kha Jesuh an zumh caah le hrin ṭhan caah Pathian fa caah a rak thiangmi kha ni ni ahcun kha hna kan uar tuk ruangah khan kei zong hmailei Bawipa na ka zaangfah mi nih an rak uar ka min an i bunh te lai. Atu hmanh cu ni an ti ni ah min aa bunh min um cang i i hman thlak an rak kuat i vanram hin hmu maw ti ka zoh i ngakchia te si vanram an bunh cang. I kha kha an uar te lai i cutikah kha an uarmi kha vanram um kha thiang lo. Nih a thianter lai lo. Amah hrin ṭhanmi nih a thianter lai. Amah a hrin ṭhan tikah cun vanram pahnih kan si ko lai poi lo. I vanram pakhat nak pahnih nak ho lai lo mu Bawipa la ti lem lai lo. I van khat thong khat zong kan si ko lai. Sinain Bawipa nawl ngaimi paoh sinain kha la vanram a bun nain Bawipa nawl ngai ti lomi le hrin ṭhan lomi pawl cu khoi dan kal lai thil an rak tel ti lai lo cu mu. Vanram ur kha kai lai lo i minung kai cu ba u zong cu Buddha bata tampi ba u an um. Kan i tong ma tong ma timi kan thei kho lo. I keimah ma ka kai kho cu kha bantuk Jesuh chan le an nu le pa an rak bunhmi kha Jesuh an ton tikah hrinṭhannak an co te thiang hlorh Jesuh nih a thianter tik hna vawlei cung an bal lomi mithiang nun si tikah an min cu an min si zong caah a auh cang. Zakia, Peter, Zakia min zong ṭha mi sai lo na tu cu ṭha tuk cang mu. Peter zong ṭha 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 tuk cang. Peter hna cu lung cu lung cu ṭha lai lo cu mu. Tu le lung ti cu mihrut tinak so lai cu mu. Kha a vun ṭha te atu ah Hi hnu ah Arsiang pa le pawl cu kum 2000 an rat tikah kum 2000 chungah khan kha bantuk thlarau le pa an duh tukmi hna min kha an fale an bunh hna. An bunh tikah biakinn zong ah khan minthiang men in bunh cang. Kha kha form cun lak khawh si ko. Kha an lak ruangah an thiang tinak si loin Jesuh an cohlan ruangah hrinṭhan ruangah an thianmi tu kha si i kha a lami hna zong kha Rangoon ah an ka capo bantukin ka renmi sinah ka va phan tikah ka ren Khrihfabu tampi sinah ka va ton tikah na min ho la si ka ti. David an ti. Eh, ṭha tuk e. Pakhat na min ho le Solomon ti. Ṭha tuk. Pulpit ah ka dir i, oh, ka renmi cu thluachuah nan co tuk e, nan min hi David le Solomon lawng te nan si e ka ti. Pastor pa nih zu dingmi lawng te an si a ti. David nih Solomon a lung ah zu dingmi lawng te an si a ti. Oh, si tak, si tak. Oh, cucu chim duhmi cu a ṭha tukmi kha kan copy. Sinain a sullam ṭha tukmi kan co rih lo. A sullam ṭha tukmi an co tik ah a dawh tuk te lai cu. A dawh tuk te lai cu. Hi atu na halmi zong ah khan a ṭha tukmi kan pale RCM pawl nih an rak hmanmi cawn khawh si ko, cawn khawh si ko, sinain kha kan copy mi kha cu copy si caah khan nih khan a kan thianter lo, khan nih khan mithiang a kan ser lo. Jesuh thisen nih a kan thianter i biakam thar a kan pek i Pathian fa kan si, a kan thiangmi si. Kha Pathian fa simi cu uico mi na bun zong ah khan vancung ah va thiang ko lai. Thiang ko lai. Hi kanmah kan pale chan ah an chimmi cu Laitlang ahcun atu dah ka halmi kha keimah bantuk upa deuh na si ahcun na ton lai i kei cu atu hi bapana ka zangfai kan khua hin min nu min hi uipi, uila, uifa tin an um. Hi kan khua hin minung min hi uipi a um, uila a um, uifa tin an um. Cucu zomtaimi min ah ka rak ruah. Zomtaimi sasami min ka rak ruah. Cu tikah ka hal hna ka nu le ka pa kha, zeiruang ah dah hihi uipi nan ti, cun hihi uila nan ti, cun hihi uifa nan ti, zomtaih tuk si lo maw tiah ka ti tikah a si lo ee an ti. Cuti tangdor nun an lakmi si ee. An nu le pa fa an rak hrinmi kha an thih lengmang caah atutan a chuakmi hi cu tang an dor tuk, thi hlah sehlaw tiah Pathian kha an hal i tutan kan fa hi cu kan thi tal hlah law tangdor kan i thim, uipi min kan bun ko ee, min tha kan bun ti lai lo, ram uk ti te hna, porhlawt ti te hna, thang ti te hna kan bun ti lai lo tiah an ti. Ui uinu tiah an bunmi si ee. Cucu min chiat kan rak mi kha tangdor nun a phurtu rak si. Atu kan nih vanram uk e, thang bik e, thang cung e, van cung e, bawi bik e kan timi kha a ṭha tukmi rak ruahmi kha lungput a hrawktu zong si kho men, si kho men. Kei zong hi vanram ka timi hi lungput hrawktu si kho men. I ngai cu ka min hi vanram rak si lo. Ka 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 putar khan rak buntar i ram ka uk tiah ti, ram uk tiah rak ka bun i rak ka bun i ka hmet lian ka rak hrut tuk i hi pa a hruh tukmi hi ram uk si caah si, a hrut tuk, aa porhlaw tuk caah, a putar aa porhlaw tuk caah a hrut tiah an rak ka ti kha. Tang cheun tang nga tiang hi ram uk mi hrut pa an rak ka ti lengmang kha ka celh ti lo. Curuang tang ruk ah khan ka putar kha ka hal. Ka putar, ram uk mi hrut pa an ka ti lengmang i na hrut an ka ti caah ka min ka thlen lai ee ka ti. I ka putar nih na thleng kho lo ee ti. Ram uk ka sinak ka langhtermi ka phuanmi si, na thleng kho lo ee ti. Hi na thleng kho si ahcun ka putar na thleng kho lo sin pakhat na ka chap piak chih, ram uk co ti bantuk mu, ram uk sui ti bantuk, ram uk karh ti bantuk mu, rak ka chap piak chih law ka ti tikah ka putar nih chap a thiam ti lo. Cu tikah ka putar i a nupi ta fa mu ka pu dang pakhat um cathiam mi te, cathiam mi pa na zeidah a buai a buai mim lo, na putar min kha benh ko ti. Ka putar cu van chung si. Cu tikah zeitin kan benh lai ti cun van kha la law amah min sa a el lai lo. Cu van ram uk ti ko. Eh, ka pu, na min hi van chung si, na min kan lak lai, van ram uk ti lai mu ti a ṭha la a ti. Cucu van ram kan timi si. Kan i timi pakhat hmanh lo. Vanram ka uk lai timi zong ka tim lo, ka thei nemam lo. Ka putar min te ka lak i tang sari ah khan ka siapa ka chimh. Ka siapa hi Kawl a rak si, khuaruahhar sining cu. Ka siapa ka chim, ka siapa nih kan thlen piak te lai ah ti a ka thlen piak lo. Ram uk ṭhiamṭhiam si. Tangri kha ram uk ka ong. Tangkua cu na thleng kho te lo ti ka sang. I tangkua ka vun lut ka siapa Kawl pa kha rak um rih. Siapa, tang sarih lio ah kan min rak ka thlen piak law kan ti, na ka thlen piak lo i tu tang ri ka ong cang i tangkua ka phan cang i tu tiang ka thleng rih lo ee ti. Thlen na duh maw ti. Aw ti, kan thlen piak tiah ka thlen piak ko. Ka siapa nih cun i tangkua ka thlen piak i vanram uknak ka thlen piak i Bawipa nih ka zaangfah sai cu siapa rak thlen piak tikah cun aa thleng ko. I mi tampi nih zero lam ram na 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 bun na na hngal tuk an ka ti. A sullam kan rak thei bak lo. Hi van ram uk timi a sullam rak thei la ka bun ngam lam lo. Ka putar kha a min te ka lak i ka bun sawm i si. Sinan Bawipa na ka zaangfah i cu mi tampi an chim bantukin mu aa porhlawmi aa lo cang mu. Mi tam van an bunh tuk a thiam tuk a thiam ne mam lo i mi hrut si ka ti tuk ruang i ka hrialnak kha si porhlawtnak nun hrialnak ca ka rak hman mi te. Ya tu cu vancung ah cun ram uk ti um ti lai lo cu. Tangdor nun ka thlen cang caah mu. Jesuh nih van uk na tiak ti ti lai lo cu. Ya tiah van cu uk hlei lai lo cu. Tangdor nun ca ka thim mi si ko i min thiang tu si ko. I ni nia sing timi cu ti min in kal si lo minung nih an ngeihmi minung kha si. Noah zong kha Noah a min a chia ko lai nain Bawipa nawl ngaih cang caah Enoch zong kha a min a chia ko lai Bawipa nawl ngaih cang caah i kha bantuk kan i Pathian fa Jesuh nih a kan khammi kha a nawl kan ngaih cang caah aa siami min vialte zong kha Bawipa nawl mun ngaih tikah cun mithiang min ah a cang ko lai timi kha ka pom ning si. Ka pal sualmi um zak ngai thiam u timi zong ka von chim chih duh. Siseh, ṭha tuk hringhran. Tuzan ah Pathian nih salpa hmang in a kan fiantermi vialte kha a ngaitu vialte na nunnak zongah Thiang Thlarau nih an fianter hrimhrim ti kha zumhnak kan ngei fawn. Amen. Hi nan i fiannak thawngin hmailei Khrih chung i nan nunnak ah tampi bawmtu a si lawng si loin nan nun hmang zongin Pathian nih minung tampi nun a hrawmh chin lai ti zong kha zumhnak kan ngeih caah Pathian min kan thangṭhat. Amen. Tuzan caan pek in hi thawngṭha rak ngaimi vialte nan cungah Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh ti kan kan dongter. Kan lawm tuk ee, kan lawm tuk. Kha Bawipa thluachuah chung.